Siapa yang lewat ya? Ah, ada suara. Leh, leh, leh. Sini. Apaan? Gue mau nanya sama lu nih. Nanya apa? Itu kan ada kebo 5 nih. Hmm? Kalau lewat pinggir sungai, lewat jembatan, Hah? dia kebiasaan dia pasti buang hajat. Loh, terus gimana cara biar nggak buang hajat? Nah, lu pikirin dah, gimana caranya tuh kebo? 5, ada kebo 5 nih. 5 kebo. Kalau lewat jembatan nih, lewat sungai, dia pasti buang hajat. Gimana caranya dia biar kagak buang hajat di sungai? Supaya nggak buang hajat di sungai. Nah, Aduh, apa ya? Nyerah, nyerah, nyerah. nyerah ya. Ah, Cara gampang. gimana? Kebo yang kedua nih Hah? harus sumpel tuh pantatnya kebo yang pertama. Disumpel. Nah, Terus belakangnya? kebo ketiga nyumpel pantat kebo kedua. Dari belakang. Nah, Terus? kebo keempat Hah? nyumpel kebo ketiga tuh pantatnya disumpel sama dia. Gitu. Lah terus kebo keempat siapa yang nyumpel? Ya lu lah. Masa lagi lu nyumpel. Alah,